Pasian kammal, Pasian hoihna pulak lo ding ka hih manin ah lawm mahmah ing. Tua teng tawh zong cial lem zong mate, i kha tha ding in ah Topa hoihna musa in lam a zuan kha ding hih manin ah lawm mahmah ing. Lai Siangtho hong sim pah ing. Tuni ka gen nop thu ahih leh naupangte tawh kisai le nu le pa tawh kisai hong tam pian ding hi. Hannah thungetna ci-in ah thulu ka vawh a, ka thu siapa hong gen lai-in ah lawm mahmah in ah, ahi hangah ka thu gen ding pen Lai Siangtho ka sim ciang suak thei mahmah lo in ah Topa ta ding ci. Umang zong nang hun zang ding na Lai Siangtho bang gen ding nei a ci, thei nai lo ci. Ni li ni tung thei nai lo ci. Ni nga ni ciangah Topan bang hong lak hiam cih leh, hih Hannah thungetna pen ka lungsim ah hong suak in ah, ka nasepna pan a zingsang ka break sungah ka et leh Topan a lamdang takin ama hoihna tampi tak hong lakkhia ahih manin ah, tuni-in ah hih Hannah thu tomno minute 10 pan 15 kikal teng khat gen ni. Paunak a lian 19, Lai Siangtho mun nih hong sim masa phot ning. Paunak a lian 19, a neu 18. Thu hong man theih lai-in na ta thu hilh in, na hilh kei leh a siat nading a deih na hi hi. Paunak a lian 22, a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin, a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Tuate gel hong sim masa nuam ing. Thu hong man theih lai na ta thu hilh in ci, na hilh kei a leh a siat nading a deih na hi hi ci. Cia naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin, a teek dongin lampial lo ding. Hih kammal nih zong nisimin sim den in ah inn ciah leng zong manpha khin mahmah hi. Hannah thu i gen ding a, Hannah thungetna ci-in ah ka bulphuh a thulu dingin ah, Elkanah in ah, a thu teng zong i theihsa vive hi, i theih loh Lai Siangtho ah khat zong om nawn kei. Elkanah in zi nih nei in ah, a zi khat min pen Peninnah in ah, khat min pen Hannah hi in ah, Peninnah in ta nei ziahziah, ahi hang Hannah in ta nei thei lo. Nidang lai pen ei dan a kalsim a biakpiakna pia a, nisim hi lai, ei bang tun nisim a biakpiakna i piak nop a leh i innkuan in ah, inn panin zong Pasian kammal ei ut bangbang in ah sim thei in ah biakpiakna kipia thei. Cia biakinn ah, ia thu um mite tawh kipawlkhawm in ah biakpiakna kal khat in ei bang Sani ni, Nipi ni cih bang biakpiakna kipia thei. Ahi hang amau hun lai a pen, amau i omna pan a, a mun dang ah biakpiakna pia ding a siampite kiangah a pai tangtang uh in ah, kum khat a khat vei bek a pia thei hi in ah, tua biakpiakna pia dingin ah a va pai uh tak ciang a pen, Hannah a ding a pen ta nei lo ahih ciang a man tan khat bek ngah ahih ciang a, tua kawmkal ah a khat, a numei khat Peninnah in pen na simmawh sawnsawn lai ahih ciang a, Hannah zong a lungsim kitamzan e, a lungsim kitamzan lua ahih ciang a thu va ngen, thu a va nget, a kam zong gingkhiasak ngam lo in ah thu va ngen in ah, thu a ngetna pan ah Topa in ah tapa khat na pia e, Samuel na pia. Na pia in ah, hih Hannah pen bangzah tan thupi sa ka hiam cih leh, a tapa Samuel a ngah tak ciang a pen, a nau nawi tawh a kikhen tak ciang, Pasian tungah a kamciam mah bang a pen, Topa ta nong piak a leh nang a dingin ah kong kawm kik ding hi, kong pia kik ding hi ci-in ah a kamciam mah bangin ah, Pasian in zong ta na pia in ah, a piak tak ciang a pen, ken hih Lai Siangtho ka sim ciang, hih Samuel masa a lian 1 a neu 5-na ah, Topa in ah Hannah a naubu khaksak hi ci sese e. Bang hang a Topa in a naubu khaksak sese hiam ci-in ah ka ngaihsut tak ciang ah, bang hang a Topa in hih a naubu khaksak sese hiam ci-in ah, Peninnah ciang a la ta nei in ah, Hannah pen Topa in Pasian kammal sungah om tiktek e, a naubu khaksak hi ci sese e. Tua ciang Topa hih bang hang a khaksak sese hiam cih leh, Topa in a piak tak ciang a khat bek ahih hang a pen minam bup a ding a a muan a suan pen uh na hi e. Tua ciang a ei zong i lunggulh mahmah, ahih kei leh i deih mahmah khat khawng i ngah loh laitak a pen lungkiat ding hi het lo mate. Topa in hong piak tak ciang a, a dimlet, a zah tampi, mi tampi takte a dia kimang, innkuan tampi takte a dia kimang, minam tampi takte a dia kimang na hong pia thei lua e maw Topa in. Tua ahih ciang a i nuntakna sungah hih Hannah in ah ama i tapa pen kum 2 a phak tak ciang a biakinn ah va paipih in ah, nusia suak in ah Pasian kiangah a kamciam mah banga, a piakkhiat mah banga, tuni ei zong i tate pen nisim in ah Pasian kiang i tunpih den ding kisam. Nisim in ah Pasian kammalte simpih ding. Tuhun tu laitak bang hileh nang hun na piak man kei a leh hun a pia man lua tam lua e maw. Game la om ei, YouTube la om ei, a tuamtuam ei theih bal loh tampi tak om e maw online ah. Tua hi cianga i tate pen hun i piak ding pen kisam mahmah e. Dena i Lai Siangtho simna mah bang na thu hong man theih lai thu hilh in ci e. I hong man theih nawn loh hun le i hilh theih nawn loh hun zong om cihna hi pah. Tua hi cianga na thu hong man theih lai na tate, na ta thu hilh in a cih mah banga pen hun pen i piak tangtang ding kisam mahmah hi. I tate pen nang hun na piak kei a leh phone ten hun pia dinga, iPad ten hun pia dinga, tua sungah amau a muh theih uh tam lua e. Tuate in amau na na thunthun, na na thunthun ding e. Tua na thunthun, a thunthun sangin ah nang na ta hun pia lecin, tun ei pen kibuai tek mah e, mi kim kibuai tek mah, na kisem US ah na i sep kei leh i bill piak ding bang lo teng tam mah e. Ahi zongin ah full time taka ni khat a i sep pen nai 8 ahi ve maw, nai 8 sung na kisem in ah na sepna tun ciang Pasian tawh nisimin zong i hun lak ding kisam mahmah e. Nai 1 bek e, ahih kei leh minute 15 bek e. Pasian kammal i tate hun i piak thu, i tate hun pia a thu i hilh theih nadinga ei nu le pa mahmah in zong Pasian kammal i sungah i guan phot kul e. Amau i hilh theih nadinga ei mahmah in zong Pasian kammal pen ei sungah i lutsak masak phot kul. Tua ahih cianga ei nu le pate mahmah in zong Pasian kammal mah sim, i buai kawmkal mah Pasian kammal mah sim tantan le hang Topan ama lampi tampi tak hong hilh e maw. I kalsuan zia ding tampi tak hong hilh. Tua ahih cianga i hun pen om kei mah, a om lo kawmkal pan na piak a leh Pasian in tua banga hun a pia tiuteu, ama kammal a sim tiuteute mah Topan hong mu veve e. Mun khempeuh a mu Topa mate, na khempeuh a thei Topa, na lungsim tawng dong a thei Topa in ah, tuni in ah i hun mahmah Pasian a ding in ah i tate hun i piak ma in ah Pasian kammal minute 15 bek ahi zong, minute 10 bek ahi zongin ah ni khat in ah Pasian kammal hun pia in ah hi le hang i tate makaih zia ding, i hilh zia ding zong tampi tak Topan hong lak ding e maw. Tua ahih cianga i neih manpha penpen i tate ahi ve. Tun suaikhi peng nga khai khat tawh na ta kikhek ni ci leng kuaman i ta pia ngam lo di ve hang. En a manpha mahmah i tate pen a manpha koih lo e. Tun i suite khawng i van manpha tuamtuamte pen mi khantitta neite mi khantitta sungah kiseng e. Hoihtak kuama i muh loh ding, mi i lak ziauziau, sawk ziauziau theih loh ding a kiseng e. Ahi zong tun en i tate pen tua kham le ngunte sanga a manpha zaw i tate pen khahzau e. Khahzau in ah manphasak lo e. Nu le pan kimanphasak lo. Tuni in ah Pasian in ah hong muan mahmah hong piak i tate pen a manpha mahmah i nei a, i kep tinten a ama kammal mah tawh nisim a lam man hilh a i hilhsiam ding pen nu le pa muang taka Pasian hong piak ahih manin ah a manpha mahmah i tate pen manpha takin ah kemcing dingin ah hoihtak mah i patta a thu i hilh ding kisam hi ci-in tuni in ah thakin khatvei hong pulak nuam ing. Sum le pai pen kideih mahmah hi, kideih tek mahmah hi. Sum le pai kizong e, kizong in ah kibuai hi ve hang kici thei e maw. Hun kipia man lo, bangmah kiseppih, kihihpih man lo kici e. Ahi hang tua na sum le na pai, sum million 1 sangin ah million 1 le na ta kikhek ni ci leng zong kuaman i tate a khek ngam kuamah om lopi hang e. Tua ahih manin ah i tate pen manphasak ni, i tate hun pia ni inla, nisim in ah inn ah zong kikalsuanpih thei maw. Tuni in ah biakinn a tunpih tangtang nu le pate pen thupi mahmah hi. Biakinn a tung tangtang naupang khat pen a let ciangin ah, bangci dia, mawktai, gammang ci-in om ngei lo ding hi. Tuni in ah biakinn a tun, a tung tangtang, a tunpih tangtang nu le pate pen na tate uh a ding pen lungmuan khamuanhuai mahmah hi ci hong gen nuam ing. Tua banah ei pen khat veivei ciang i kikhop khawng ciang thangah nading om kei e khawng kici ziau pong mawk e. Biakinn pen thangah nadinga a kipai hi lo in ah, inn pana nang Pasian tawh na kizom masa, Monday to Friday Pasian tawh na kizom in ah, Pasian kammal na sim in ah, Pasian late na ngai in ah, Pasian sungah nuam na sa lecin, hih mai pana hong kigen thu limlim pen nang a dinga mal khat bek ahi zongin ah na nuntakpih ding hong om veve ding e. Tua hi ciah inn pana nang Pasian tawh na kizom masa ding inah, hih mun san pen Pasian thu um mite, Pasian a it mite phatkhop nading e. Na mai-a thu hong kigen khat pen nang a dinga a man nei hong suak veve ding e. Tua hi cianga Monday to Friday i nasepnate zong thupi lua hi. I nasep khit cianginah Pasian nambat khata koih inah Pasian mah hun pia inah tua kawmkalah i tate zong hun pia tangtang ni. I tate khahzau kei ni. En sum deih lua inah nusia mang e, nusiat thei ta ci nusia mang inah i tate kidon nawn lo e. A manpha mahmah na zonzon sum, na zonzon kal inah na tate mangthang kha ding e. A neu lai-a sum le pai tun, ei i nungsangah i tate i nusiat ding, neih le lam tua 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 i nusiat ding kici kha thei hi. Kei bang ka naupangte a neu lai tu dong ciang mah hi. Tuni zong OT om, ahi thei leh ken Sani nipi pen na sem nuam lo e. Na na kuan lo phamawh cing kisap liang kei leh kuan nuam lo. Bang hang cih leh Pasian in nasep hun di Monday to Friday. Kumpite in zong a tat mat nai 40 hi khin ta e. Nai 40 hi khin ta inah tua sunga pen nai tam nasep hanga na sum a kicing vava hi tuan lo. Pasian um inah, Pasian a dinah i hun pia inah, Pasian tawh kizom, kizom tinten inah, Pasian kiangah thu ngen inah, Pasian tawh nisim inah hun la den peuh lehang nai 30 sepa zong Pasian hong kicingsak thei lua e. A na khempeuh a nei Pasian e. A nei penpa en nang na khawl phot o, ko va sem phot nung ei a ci tawh kibang e. Tua hi cianga a masa pena i koih ding pen Pasian nambat khat khat a koih ding. Nasep pen i sep loh phamawh, leitunga nungta lai i cianga i sep ding mah, na pen i sep ding mah hi inah, Topa tawh kizom masa photphot lehang Topan a maban ding, hong pai lai ding khempeuh Topan i kisap khempeuh a man thei khin lua e maw. Tua hi cianginah sum le paite thupi mah hi. Nate, van le nate thupi mah hi. Dena i lasakna mah banginah i theih loh kal inah Topan i ihmut kal, kei bang zingsang ka khanlawh ciangah zun khawng ka thak theih, dai khawng i len theih tak ciang kei bang ka lungdam e. Topa, lungdam tak i ngei, nuamtaka zun tha thei, nuam taktak ei ci zel e. Zun tha thei lo a mi zato a lum tam mahmah e. Tua hi cianga Topa tungah lungdam ko nuam lehang maw, ei zong kisa lua e. Ngaihsun taktakin i thuphate nisimin sim lehang i hauh dan. Nik le puan nei lo a, silh ding nei lo kua om hi a, silh ding tam lua kisa, nipi nisima a tenga buai mete. Koi ka silh zaw tam ci laih zel, laih zel mete. Thuphate sim taktak lehang maw, i thupha san tam lua e. I ihmut kal nangawna Topan thupha hong pia e. I ihmut limna hong pia inah zingsang bang i khanlawh ciang i pong bang khang le kilawm e maw. Tua hi ciah thupha i san dan ka cihna. Thuphate sim siam lehang i sim ding tam lua. Thupha na simsim a leh thusia na sim ding hong bei deuhdeuh ding e. Tua hi ciah i thuphate sim lehang, i tate bang en lehang, kei bang thupha sang kisa lua e. Topan thupha tampi tak hong pia e. Min ta khat a nei nadinga ta nei thei loten sum tampi bei a ta a bawl liang uh ahi ve. Topan en zong ngen mel lo e. Pasian in hong pia e. I cina, i ngen mel zong om lo, Topan hong pia ngiat e. Hong pia ngiat. Tuninah hih Hannah pen Topan a naubu khaksak ahi aw. Ahi hanga Topa ken zong ta deih ing. Amau nidang lai-a pen hih Israel-te zong eimah tawh kibang le kilawm. Ta nei lote pen kisimmawh pian le kilawm e maw. Tua hinah Topa ta deih lua ing ci-a nget tak cianga Topan a naubu honsak e. Tua hi ciah i thupha sante sim lehang i thupha sante i sim ding tam lua e maw. Zingsang na thawh ciang na innkim na innpam khuadak in panmena omte zong buai kul bel lo hi. Topa hong piak i thuphate pen a lupna tungah a ihmut kal un en lecin mate, nu Topa nong piak thuphate lian lua si ci i sim ding tam lua, nak tam lua. Tua hi ciang a masa pen inah bang gen nuam ka hiam cih leh Hannah inah a ta, Topa piak a ta, Siampi Eli kiangah a ap mah banga eite zong pen Topa kiangah siampi vive i ve maw, eite zong pen. Mi khempeuh Jesu Honpa Gumpa na san khit nak leh eite khempeuh zong pen direct a Pasian tawh kiho theite i hih ciang maw, i tate pen thupha pia ding, lampi man a tot theih nading. A neu lai inah amau a ding tawh lungkham ding om vet lo. A neu lai inah hoihtak pantah siam lehang, a neu lai mah inah Pasian thu tawh na kalsuanpih nak leh kei bang, tetti khat hong khan vat leng, na nu na pa tungah na lungdam koh ding khat hong gen in ci lian leh, ka lungdam penpen in bang hiam cih leh, Ka nu in kem ah hong puak a ka pianthak mah ka lungdam pen e maw. Pasian ka theih khak mah ka lungdam pen. Neih le lam tampi hong nusiat sanga Pasian hong theihsak khak pen ka lungdam ngaungau e. Tua ahih ciang i taten ni khat ni ciang ka nut nidanga tangthu gen ngei khat pen, pasal khat pen, nupi khat in ah ta nei thei lo in ah a neih tak ciang ta it lua ci. It lua in ah, it lua ahih cianga gentehna a ta mun khat a pai mi na deih. A deih tak cianga laksak ziau, guksak ziau. Mun khat a pai mi na deih, guksak ziau, guksaksak, guksaksak. A sawtna ciang a ta lian toto in ah, aman a hi ding sa lel e. A nun la thu hilh lo ahih cianga, a hi ding sa lel ahih cianga, a ta guta hong suak e. Guta hong suak in ah, mi nate hong gu in ah, hong kiman, hong kiman, hong kiman in ah, tua cianga ni khat thong hong kia, thong hong kia tak cianga, a nu in thong wensa, thong a va mu, va mu in ah, a tapa in ah nung pai in ci, kong gen nop om ci in ah, a bil a ngat a le a bil deihtak pehsak hi ci, bang hiam a ci leh, nang bang hang hih na guk ziauziau pen a man ding dan ma ka neu a kipan hong pattah na hiam? Ken a hi ding mah sa maw, a hi ding mah, guktak pen a hi ding mah sa ka hih cianga, tua hanga thu nong hilh lo mana thong a kia hi, a cih pen ka nu hong thugen pen tu dong ken mangngilh thei lo e. Tua ahih ciang i tate a hoih lohna i muh leh i hilh ding kisam e. Ei nu le pa tungah tavuan lianpi om e. I hilh ding kisam. Topa in ama hoihna tampi tak hong musak in, ei sung banga pen nu le pa thu mang lo lua, nu le pa cih mang lo cih bang mu keng, ahih hang a mun dang khong ka pai cih dan, mun dang state dang khong ka pai khak ciang, mi inn khong ka hawh khak ciang, a tate un a nu a pa a ho dan, a paupih vauvau khong ka mu ciang kei ka lungtang na peuhmah e maw. Ka lungtang na peuhmah in ah, a neu lai-in mate, dena i Lai Siangtho sim mah bangin ah, thu a hilh theih lai-in ah Topan hoihtak lam, a tate hoihtak thu hilh kha lo hi ding ahi ve maw, ka cih khak zong mi tampi tak om e. Tua hi ciang thu hong man theih lai taka pen thu hoihtak mah i hilh ciatciat ding kisam, hun i piak tangtang ding kisam. Tua tate i hilh theih nadingah ei mahmah zong Pasian tawh kizom a, Pasian kammal i sim tangtang ding kisam hi cih hong gen nuam ing. Tua le Lai Siangtho mun pawlkhat hoih ka sak. Kei bang hi tawmkhat kei le kei khawng gilo ka kisak, hoih ka kisak phat lo khawng ciang Paunak sim leng tha ngah mahmah e. Paunak in thu tampi tak hong hilh e maw. Paunak khat bang tua ka sim nading a bel hong koih kei in ah, ka papi tawh kiciamnuih zel in ah, U Mang tawh vak leng, tua ci ve, tua ci ve, ci thu kihilhhilh kha i, ei tawh a kinai pen i lawmpate mah ahih ciang a, nong bel phunphun dah ve ci in ah, zi phunphun tawh omkhop sang ei guak inn khum dawn a tangten la hoih zaw hi cih khawng sim kha e. Tua hi ciang pasalten pen phunphun deih lo hi maw cih pen Lai Siangtho nangawn in zong na gen e maw. Hih Lai Siangtho teng sim ning in ah hoihtak na ngaihsak un. Tuni in ah ka gen nop bulpi penpen in ahih leh, nambat khatna ah, Hannah i thungetna mah bangin ah Topan eite thu zong ngen man lo a, Pasian hong piak thupha i tate tampi tak en nei mate. Tuate Pasian kiangah lampi man totpih ngiat dingin ah, i hun pia ngiat dingin ah, i nasepte khiam zaw in ah, i tate hun pia lehang, amau i neih le lam ding, nungak pai ding tawh buai kul lo, a neu lai-in ah hoihtakin ah a foundation na bilhtohsak peuh le uh cin, a liat uh ciang amau i nuntak nading amau zong thei lua e. Ei i koihsak zong kul se kei, ei hong lehvak ding i tate hi maw. Tua ahih ciangin ah a neu lai mah in ah lampi man a tot theih nadingin ah hilh in ah, ei nu le pa mahmah in zong Pasian tawh hun la in ah, i tate i hilh theih nadingin Pasian tawh hun la ni cih tua zong gen nuam ing. Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua teng tawh ka hun hong man in teh. Paunak a lian 13, a neu 24. A banban in ah Pasian kammal hoih ka sak teng hong sim ning. Paunak a lian 13, a neu 24. A ta a tai nuam lote a ta mudah hi a, a ta a itte in limtakin thu hilhin a tai hi ci. Na ta na tai kei a, thu hoihtak na hilh kei leh, dena i tangthu gen mah bangin ah, bang hang ka nu a man hih thu hoih, a hoih lote bang hang hong hilh lo na hiam, ka pa a hoihtak hong hilh lo na hiam, en a man mah ding sa hang ci kha thei ding hi. Paunak a lian 14, a neu 30na. Lungnopna in pumpi cidamsak a, hazatna pen guh a muatsakna ahi hi ci maw. I lungnuam le pen i cidam in ah hazatna lungsim i neih le pen i guhte muat ding cih dan hi. Paunak a lian 14 a neu 29. A lungduaite mipil hi a, lungtomna pen haina kilatna ahi hi. Paunak a lian 15 a neu 16. Sim toto lai ning, kammal hoih ka sakte. Hau napi-in lungkham sangin zawng napi-in Topa zahtakna hoih zaw tham hi ci. Hau napi-in ah lungkham se sang mate. I zonzon sumte in ni khat ni cia lungkham zong pia thei maw. Hau mahmah in ah sum nak zon luan tate a don man lo a, a lungkham kik mi tam mahmah e maw. Tua hi cia hau napi-in ah lungkhamna sangin ah zawng napi-in Topa i zahtak khinkhianna hoih zaw tham hi ci. Paunak kammal in zong na gen maw. Paunak a lian 16 a neu 32. Thahatna sangin lungduaina hoih zaw a, khuapi khat ukzawhna sangin eimah ki-ukzawhna hoih zaw hi. Thahatna sangin mate lungduaina hoih zaw. Khuapi khat i uk sang ei le ei ki-ukzaw leng maw, manpha zaw e. Khuapi khat ukzawhna sang eimah ki-ukzawhna hoih zaw hi. Paunak a lian 18 a neu 21. Kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei a, i kampauna bangin a piangte sal loh phamawh hi. I kampauna bangin a piangte i sal loh phamawh. Tua hi ciang thu hoih thupha bek pau in ah thusia i pau khak loh ding kidophuai mahmah hi. Paunak a lian 19 a neu 11. Pilna in mi lungduaisak a, mi hong hehsaknate kiphawk mawh bawlna in minthanna ahi hi. Khatvei sim lai ning. Pilna in mi lungduaisak a, mi hong hehsaknate kiphawk mawh bawlna in minthanna ahi hi ci. I heh le zong kiphawk mawh bawl ding dan hi. Paunak a lian 20 a neu 1. Lenggahzu in mi kamtamsakin khamtheihzu in mi kitawngsak a, zukhamna pen haina ahi hi ci. Zu i khamkhak le haina ci. Paunak a lian 20 a neu 7, hong sim lai ning. Mi khat thumanin a hoihin a nuntak leh ama suan le khakte mi hampha ahi uh hi ci. Khatvei sim lai ning, Paunak a lian 20 a neu 7. Mi khat thumanin a hoihin a nuntak leh ama suan le khakte mi hampha ahi hi ci. Nang thumanin hoihtakin na nuntak a le na suan le na khakte mi hampha hi pah hi. Paunak a lian 21 a neu 1, hih zong pen hoih ka sak mahmah kammal hi. Topa khut sungah kumpipa om a, lo sunga tuilak bangin a deihna peuh ah hei kawikawi thei hi. Topa khut sungah kumpipa nangawn om mate, na khempeuh a nei Topa. A bia i hi ve en. Topa khut sungah kumpipa om, lo sunga tuilak bangin, lo sunga tui i deihna na i kaih bangin ah hei kawikawi thei e. Topa na khempeuh hih thei lua, ei a dingin ah na sem thei lua. A tawpna dingin ah Paunak a lian 22 a neu 4. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thamanin hauhna, minthanna le khansauna ahi hi ci. Lai Siangtho in hauhna bangin na gen hiam cih leh Topa zahtakna pen minthanna le hauhna ci. Topa na zahtak a le mihau mahmah hi khin hi ta. Topa i zahtak a le ei mihau hi khin ta. En mihau i cihte pen sum tampipi a neite khong mihausa hi lo hi. Topa zahtakna thamanin hauhna le minthanna hi ci. Tuni-a i gen kammal khempeuh Topa in i tanciat ading thupha hong pia ngiat ta hen. Tawpna la om sang ni, dena ka la deih, worship ah zong kisa mate, a tawpna pen worship ten hong makaihsak un la, tua tawpna la khat sa lai ni in la, tua tawh kei hun a mansak hi ni. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen.